Пӗве кӳлӗсемпе юханшывсем ҫинчи хӑрушлӑх пирки кирек хӑш вӑхӑтра та асра тытмалла. Хӗллехи кунсенче уйрӑмах пулӑҫсемпе ачасем пӑр ҫине тухма юратаҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе пирӗн республикӑра вӗсем инкеке лекни пулман. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнсан пӑтӑрмахсем те пулмӗҫ теҫҫӗ унта. Пулӑҫсен юратнӑ вырӑнӗ Шупашкар кӳлемӗшӗ. Кунта пӑр чӑтӑмлӑ пулин те ҫӑлавҫӑсем лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Хулари пӗвесенчи пӑр хулӑнӑшӗ вӑтамран 25 сантиметр. Анчах вӑл пур ҫӗрте те пӗр мар. Сӑмахран, Атӑл ҫинче шыв юххи вӑйлӑ вырӑнсенче ҫӳхерех. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫыран хӗрринче ҫӑлкуҫ тапса тӑнӑ, йывӑҫ-курӑк ӳснӗ ҫӗрте пӑр ҫирӗпех мар. Юханшывсем ҫине пысӑк йышпа тата машинпа тухма юраманнине те асрах тытмалла. Пӗве урлӑ, юханшыв урлӑ каҫмалла пулсассӑн пӗччен каҫмалла мар. Кам та пулин юлташ юнашар пулмалла. Утнӑ чухне пӗр хулӑмӑшӗ 10 сантиметр патне анчах пулсассӑн, паянхи куна сантиметрӗ пулсассӑн та ҫирӗплӗхӗ ҫук пӑрӑн. Пӗр-пӗринчен пӗр 5-6 метр та пулмалла. Мӗншӗн тесен пӗри анса кайрӗ пӑр айне, тепри вӑл вырӑнтан кӑштах айккарах пултӑр, ҫӑлма, пулӑшма май килтӗр тесе. Инкеке лексен те ҫухалса кайма юрамасть. Ҫӑлавҫӑсене медицина ӗҫченӗсене чӗнсе илнипе пӗрлех ҫынна шывран кӑларма васкамалла. Ҫав вӑхӑтрах асӑрхануллӑ пулмалла. Чупсах кайса пулӑшмашкӑн васкамалли ҫук ҫынна. Мӗншӗн тесен васкаса чупса ҫитсессӗн ҫак вырӑна эсир те юнӑша пӑр айӗнче пулаттӑр. Майӗпен-майӗпен юлашки 5-ултӑ метрне хырӑм ҫине выртса хырӑмпа шуса пырас пулать унта. Ал айӗнче пулсассӑн шарф тыттарас пулать мӗнте пулин. Майӗпен туртса кӑларсассӑн шывса-шывса ҫав вырӑнтан ҫыран хӗрне каймалла. Уйрӑмах каласшӑнччӗ, Вакӑ патӗнчен ӑҫтан килнӗ, ҫав еннелле утас пулать, каяс пулать. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, вӑл енчен, ҫак енчен килтӗмӗр те ҫак енче пӑр пире чӗтрӗ. Ҫак енпе ҫак вырӑнпах каялла каяс пулать. Тепӗр еннелле кайсассӑн, малалла кайсассӑн, унта тата ҫӳхерех пулсассӑн, иксӗр те каяллах пӑр айне кайма пултаратӑр. Ҫавӑнпа та каялла хамӑрӑн йӗрсемпех ҫыран хӗрнелле ҫитес пулать. Кӑшарни ҫывхарать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе православи тӗнне ӗненекенсем шыва кӗрӗҫ. Ҫакна ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче кӑна тумалла. Вак каснӑ чухне те, унта шывра чӳхеннӗ вӑхӑтра та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаллине аса илтереҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев, Владимир Синдеев.